Bonjour à tous, aujourd'hui nous allons étudier une méthode pour pouvoir changer ou incruster un ciel dans vos photos. Alors vous pouvez vous demander pourquoi? Eh bien tout simplement parce que la météo est un des paramètres qu'on ne contrôle pas dans une photographie et bien souvent quand on veut faire un joli paysage, la météo n'est pas avec nous et on affiche alors un ciel gris, un ciel terne ou carrément pas de ciel du tout en fonction de vos compositions, de vos moyens comme on a sur cette photo là. Là, en fait, sur cette plage, il y avait des espèces de collines, de falaises qui bloquaient l'horizon. Et donc, on ne voit pas le ciel. Et c'est bien dommage parce que le ciel était très joli. Et bien, on va tricher pour récupérer un ciel et pour donner donc une dimension plus aérienne et plus agréable à cette photo. Vous lui redonner une dimension de plage. Alors, vous voyez là, j'ai ouvert deux fichiers. On a un fichier avec la plage et la photo problématique et une photo de ciel. Donc il faut avoir fait au préalable une photo de ciel. Alors là, pour le coup, c'est en Normandie. Et là, c'est sur la côte ouest des États-Unis. Mais bon, un ciel, c'est un ciel. N'ayons pas peur des mélanges. Je vais commencer par réorganiser. Vous voyez, fenêtre, réorganiser et juxtaposer pour pouvoir mettre mes deux photos côte à côte. Maintenant, je vérifie que je suis bien avec l'outil flèche. Si je ne suis pas sur l'outil flèche, j'appuie sur la touche V de mon clavier. Je me mets sur ma photo de ciel et je vais glisser en cliquant et déposer. Si on vous affiche ce message là, vous dites OK. Et voilà la photo qui passe de ce côté là. Maintenant on va se concentrer juste sur l'image sur laquelle on va travailler. J'appuie sur la touche F de mon clavier pour passer en plein écran. J'appuie sur la barre espace pour repositionner mon image. Et maintenant je vais pouvoir continuer à travailler. Alors vous voyez ici, on a l'arrière-plan où c'est notre image et notre calque 1 qui est notre ciel. Alors la première chose à faire, c'est qu'on va redimensionner cette photo parce qu'elle n'est pas aux mêmes dimensions. Donc j'appuie sur CTRL T sur un PC, Pomme T sur un Mac et je clique simplement sur les petites poignées là et je tire pour redimensionner. J'appuie ici, je valide. Maintenant on va passer ce calque sous le calque d'arrière-plan. Mais celui-ci est verrouillé, je ne peux pas le bouger. Donc pour le déplacer, je vais commencer par double-cliquer sur le nom, puis sur OK, et le calque est déverrouillé. Maintenant, je peux le passer par-dessus. On récupère notre image, et je vais tout simplement créer un masque vide. Vous voyez, en cliquant ici, il est blanc, il est vide, donc il laisse passer toutes les informations. Et je vais touche B du clavier, vous savez où on va, on a déjà fait ça des centaines de fois. Je vais peindre en noir pour dissimuler une partie de l'information de l'image. Vous voyez que le ciel prend tout de suite sa place. Hop, alors on fait attention ici au niveau de la transition. Bon là j'ai fait un peu un travail de sagouin, mais on va rattraper ça juste après. C'est histoire de pouvoir caler notre positionnement. Je clique sur mon masque avec le ciel, j'appuie sur la touche V du clavier pour sélectionner l'outil flèche et je vais déplacer, histoire de faire un ciel qui soit réaliste. Donc je colle le plus près possible au niveau de l'horizon. Alors là je vois j'ai un tout petit souci à gauche, l'image n'est pas assez grande, donc je vais simplement agrandir un petit peu, voilà. Pas trop. Voilà. Je vais continuer mon repositionnement. Là, je crois que c'est pas mal. Là, c'est pas mal. On va laisser ça comme ça. Et déjà, tout de suite, l'image est nettement meilleure. Et maintenant, on va s'attaquer à cette zone de transition. J'ai zoomé en faisant CTRL plus sur un PC, Pomme plus sur un Mac. Et comment faire une transition qui soit plus réaliste? Eh bien, en fait, je vais aller dans Sélection et améliorer le contour. Ici, j'ai plein de petites réglettes qui vont me permettre d'améliorer mon contour et en fait ma zone de transition. Là, je vais travailler avec contracté, dilaté. Donc là, ça va dépendre de vos photos. Contour progressif. Lissé, oui, lissé, non, oui. Lissé, on va mettre par là. Là, ça va dépendre en fait vraiment de vos images. Je peux pas vous donner, de paramètres prédéfinis. Vous pouvez cliquer ici sur ces différentes icônes pour voir là, avec la prévisualisation qui vous plaira le mieux. Là ça permet de voir quand même
Pas mal. Ok. Donc Photoshop travaille pour appliquer l'effet. Et ben on est pas mal du tout. On est pas mal du tout. Je double-clique sur l'outil main. Je vais même zoomer en arrière. Et ben voilà, là je pense que notre ciel est bien intégré. Regardez, avant, je clique, Shift-clique sur le masque pour le désactiver. Avant, après. On a une toute autre dimension de la photo. Elle a gagné en profondeur, elle a gagné en lumière. Elle est beaucoup plus agréable et elle est beaucoup plus facile à lire. Voilà, donc voici une méthode simple et efficace pour changer un ciel. Je vous invite maintenant à faire pareil sur vos photos.